Хьалхарча шера вай мехка дегӀа ухаш латт юртбоахамаш. Цу юкъе боах фермераш, сомий, комарий гаьнашца, баьца даарашца, зизашца, иштта кхаш къахьегаш бола нах. Из болх ховш ма хиллара аттагӀчарех бац. Цкъаза дии бийсии ца къувсаш, къахьега дезаш хул цу наьха. АргӀанара программа дӀахьош тхо хилар Элтара гӀала тӀара Осминаькъан Аюп боахаме. Цун доалахьа баьца даараш, сомаш, комараш хьалкхийва беш я. Аюп цу даькъе къахьегаш вола дика тоъал ха я. Таханарча дийнахьа беш ше фу хьалкхийв дувц цо. 10-15 шу хургда аз ер леладу. Укхаза дӀайийна ший мел йола хӀама я. Помидор, наьрс, клубника, малина, хӀамаш я укхаза дӀайийна. Доал де, хала дий цу мел йолча хӀаман? Хала яхар, чам хилча хала дац, чам беза укхаза вал. Цу ден хьа мукъам хургвац укхаза лелаеш йола саг. Я, хьо хатта кхолчар оалаш хезад сона, иштта, укх юкъе гӀо болх беш хилча, самукъадоал аьнна шоай. Самукъадалар чӀоагӀа да. Хьо гурахьа дӀаволалу хьо, саьмар саьккхе, хоххе, хӀама дӀайихье дӀаволалу хьо. Юха бӀаьсте хьайоаллаш а цигара дӀаволавале, кхыйола хӀамаш дӀаювш, тӀаккха редиска дӀаде деза хьа. Кхыйола хӀамаш, массахьа хӀама, дукха хӀама дӀае езаш. Ну, доал де деза ахана, доал ца деш. Хьалха хинна долаш дола хӀама дац. Хьалха кӀира доаккхар догӀа дийлхачул тӀехьагӀа. Кхайда дӀаваха йиш йоацаш. ХӀанз тховсара догӀа дийлха дале, кхоана Ӏуйранна укхаза хьавала йиш я хьа паргӀата. Дала хьакъала ца дийлхаш мо мара хӀама новкъа доацаш. Иштта да-кх. Укх чу дукхагӀа декоративни хӀамаш ягӀа, аз хозала дӀайийгӀа. Я бӀарга тӀа отташ хоза ма я. БӀарга тӀа отташ я. ХӀанз ягӀаш йола хӀамаш дӀаяха мег йолаш яр ераш хӀанз. Цу дохка нокхар мозий гой хьа? Уж бахьанца аз дӀа ца йоахаш ягӀаш. Нокхар мозашта болх бе хӀама ма йий яхаш, иштта ягӀаш я. ХӀанз кхы хӀама йийса яц нокхар мозашта, иштта цхьацца из мо йола хӀамаш мара болх бе. ЗӀамига дале, цу зиза тӀара лаха хӀама кора ма йоац царна? Кора йоагӀа, да. Ер хӀама хьаде болх бе моттиг хилча болх бе болаш дар ераш. Са латтар укхаза нокхарий. Цхьа ши яьшка. Шаккхе никъ бехар лочкъа бехь. Из хьана накъабаргба хац сона мича хана. ХӀара дӀайийнача хӀаман къаьстта доал эшаш хул. Беша дукха баьца даар, комар яле а, массайолча хӀаман доагӀача тайпара доал дӀакхоачийта хьож Аюп. Ший болх дукха безаш хиларах, цу даькъе хало хетац шийна яхаш дувц цо. Хала-м цхьаккха хӀама яц. Лаьтта хьа кийчдеча, лаьтта кийчде деза. ЦогӀа перегной тоха еза, гӀум тоха еза, тӀаккха йокъ тоха еза, цӀена хьаяьккха йокъ йий дахчах, из йокъ етта еза. ЦогӀа шураца хих дӀаетта шура, из тоха еза, Ӏа дӀайийнача хӀамашта. Ӏа дӀа бешара хьаяьккха йола йоархаш, буц, хӀама, еший ехкаш. Цу тӀара хьадаьнна долаш дола хий, из хий детта деза. Вешта Ӏа ийеш йола хӀамаш дукха етта езаш яц уж. ДӀа наггахь цхьа хӀама талха хӀама хиларе, царна овлашта, иштта а мара кхы вешта ийца молха тоха езаш яц. Цунга хьажа, хӀама цӀена хургья-кх. ЦӀена хилар, из бахьанца да из цӀена хилийта гӀерташ. ЦӀена хилийта. Ӏа вешта ийя хӀамаш Ӏа дӀаетте, хьахул хьо хӀама. Ӏа вешта, еррига цхьатарра йолаш хул. Хьахул дика. Молти хьал гуш хул. Ӏа вешта хӀамашта Ӏа къа ца хьийгача, вешта хьахул, хӀаьта хьай хӀама никъ хьа. Дукха къахьега дезаш хул аьнна хет сона. Къахьега чӀоагӀа деза. Къа ца хьийгача хӀама хьахургдац. Хьа ца даь долаш дола хӀама, хьа ца даьча латтаргда, хьа хьадаллалца хӀама хьадеш хила веза саг. Хьаде деза хӀама. Иштта хӀама да. Къахьегам баккхий дийца, дайна тӀадаьлча. Дайна тӀадаьлча, хьайна дайна. Хьай. Хьанал къахьегам ба. Къахьегаш хилча. Хьай хӀама да хьа. Хьа вайна, хьайна. СалоӀам дегӀа аттагӀа укхаза воаллаш хилча, хьа дегӀа дикагӀа да, Ӏа болх беш хилча. Е укх чу мел долаш дола лаьтта, хьона гуш дола лаьтта, маьнги сетка Ӏа беш. Цох чакхдаьккха да. ДӀа араяр бу буц яр укхаза еррига а. Са дӀаволалуча хана. Цу сетках чакхбоаккхаш, овлаш дӀа а доахаш, из хӀама даь да ер лаьтта еррига а. Иштта кийчдаь. А хӀанз кхы саготде дезаш дац, хьа атта хьай ахкари, а бел ӀотӀаоттача, ког ӀотӀаловза безаш дац лаьтта, хьа кӀал тӀаккха мара. КӀаьда, кӀаьда лаьтта. Хьа тоадаьд иштта. Аз дӀаювча хӀама, маца йийча бакъахьа я хӀара хӀама, дӀа мел ювча? Гурахьа саьмар-саьккхе хохе ма бий, хӀанз конце октября. ДӀабе беза саьмар-саьккхе хохе. Цунна овла дӀатоссабелча кхы хьатӀабаьнна бац аьнна новкъа долаш дац из. А вож йола хӀамаш-м бӀаьсти дӀа ма йий. Комарашта малагӀа доал эшаш хул? Тахан, тхьовра аз яхача беса, из хий деттар мара кхы дукха хӀама дац, цига денз лаьтта рыхлить деш, капельный полив яьл тахан. Капельный, хий деза тахан, массахана лаьтта тӀаьда латта деза. Колда йоацаш вешта тӀаьда латта деза тахан лаьтта. Доал де атта да, хала дац тахан. БӀаьсти клубни хьахилча хана хьа, лоа Ӏаддаллалца клубника хул укхаза. Хьаяьккха, чуяхьа, варени хӀама е ца хуле а, цхьан-шин дийнахьа хьо хьавеча, цхьан-шин сага яал клубника хул. Цудухьа лелаю аз ераш. Йоккха да, хӀанз йоккха. Лоа Ӏаддаллалца йоккхаргья, лоа Ӏаддалча йоккхаш хул, шеллен гӀур ца йича. Йоккхаш хул ара клубникаш. Иштта дика сорт я ер чӀоагӀа. Новкъостий сесаго ядер ераш, езий хьона аьнна. ТӀаккха дӀахьоргья Ӏа хьайна йоах, клубника хьавена, дӀайохаргья Ӏа, ягодаш дӀадаьлча. Лоа Ӏаддала кӀезига ха яр, дӀавахав со, ва Лейла, аьннад аз, мацахьа езаш ераш, ягодаш дӀа маца дергда? А де хӀанз цкъа дӀаехаш мегаргья аьнна, цу хана пхи-ялх шу хургда ераш дӀаеха аз. Иштта лелаю. Шин-кхаь шера хӀама дезац тахан. ТӀаккха ши-кхо шу даьлча, дӀа къаьнараш юкъера дӀа а йоахаш, шоай юха керта хьадаьннараш йита-йиташ, из де ма дезац. Лелае атта я. БӀаьсти йокъаеннараш дӀайоах Ӏа, кхы хӀама дезаш дац. ХӀама Ӏотасча мегаргья, ца тасча, новкъа йолаш яц, хӀама дац царна. Новкъа яц уж. Иштта юаш волча хана, укх юкъе нийсденна дола оасар дӀа а доаккхаш, из хӀама дукха укхаза дер, кхы доккха хӀама дац. Хьай клубника яар хургда хьона, оасар дар хургда хьона. Из болх ба-кх укхаза бер. Ер персик я, укхун доал де хала да вайцига, хӀанз мича хана ер цамогаш хиннай ха мича хов хьона, хӀанз Ӏалийга ераш. Цхьа хӀама ийшай а хинна. ХӀанз укхун эша йола хӀама дӀатехача, сразу метта ягӀац ер. ХьатӀадоагӀача шера мара, хӀанз Ӏа дӀатеха хӀама, хьатӀадоагӀача шера мара полезный хургья мичай укхун. Цхьацца хӀамаш етташ доал-м да укхун. Дукха кӀира я укхун езар. КӀира етташ иштта доал ду. ХӀанз Ӏалийга, ше мел яр Ӏалийгай, кӀезига бай, аккха яц. Овла еза талха-талхаш. Ӏалекх ераш. Ахьа доал де хала да вайцига чӀоагӀа. Дукха санна эшаш яр фу? КӀира я укхун, кӀира етта еза укхун. Малх эшаш? Малх я из-м, малх я ягӀа я вешта. А укхун поливать де дезар. КӀира я дукхагӀа. КӀира царна поливать де деза укхун. Ер яр, всё. МалагӀа гаьнаш я? Да, хьач ба укхаза, персик я укхаза, кхор ба укхаза, ГӀамгӀа я укхаза. Шпанк ба, гуржий боалаш ба. Укхаза дукха хӀамаш ма я укхаза. Из маллера истол тӀа латташ хилча мел да беркат. Я Аллах. Истол тӀа латташ хала ба хиннай ер ше балера хӀама. Укх шера кӀезига лата яле а, хӀама хиннай укхаза. Тха гаргарча хана беш шера уйла йолаш вий хьо, кхы хӀама ю? Кхы хӀама дӀайоагӀа моттиг яц укхаза. Укхаза дӀайоагӀаш дӀа ца йоагӀе. Буро тӀа однокомнатный квартира яр тха. ТӀаккха мебель эцар оаха. Спальни, зал чу, устваш йоагӀар цӀа, буро тӀа воагӀа со. Сенна воагӀа хьо аьлча, оаш хӀамаш Ӏомача оттаяьй воал со йоагӀар. Санна. Кхы укхаза моттиг яц хӀама дӀайоагӀа. Истол тӀаоттаде, керда хьадаьнна баьца даараш, сомаш, комараш хургйолаш, зӀамига дале а, лаьтта леладе вӀаштӀехьадоал нах. ЦогӀа лоархӀ хьанал къахьегам. Иштта дӀахо а ший лаьтта тӀа хӀама дӀа а ювш, из хьалкхееш дӀаваха уйла йолаш ва Аюп. Ӏажий, кхорий, боалий, иштта кхыча сомий а, комарий а га дика хьокхам луш хургйолаш, совленна йола ткъоронаш йоагӀача тайпара тедара болх юкъагӀа бита йиш йолаш бац. ЧӀоагӀа теркам тӀабахийта беза цига, хӀана аьлча сов дукха хоадеча гаьнашца зе де тарлу. Из бахьан долаш хьокхам кӀезига луш е вӀалла ца луш хила мег из. ХӀаьта сов кӀезига хоадеча, цох хьабала пайда бац. Иштта теркам тӀабахийта безаш да гаьнаш дӀахоадара ха. Сов хьалха кхы а шийла йолча хана из болх бича, шийла лаца мегаш я сомий е комарий гаьнаш. Иштта из болх сов тӀехьабаьккхача зе де тарлу цун. Гаьний ткъоронаш дӀатедара эггара дикагӀа белгалъяьккха ха я март беттагара апрель беттага кхаччалца. Цу хана сов шийла е сов йӀайха хилац. Гаьнаш дӀаювш беш лелаеш бола къона къахьегамхоша дукха гӀалаташ ду. Царех цаӀ да ханнахьа ткъоронаш дӀахоадара болх дӀа ца болабар. Цул совгӀа, цига езаш йола кийчалашцара дика кийчо хила еза. Га хоадара лаьрхӀа дола кӀод ира а дика цӀендаь а хила деза. Из иштта ца хилча, зе да гаьна. Тайп-тайпара лазараш хьакхета мег цун. Гаьна тӀара ткъоро атта дӀахоадергйолаш, цхьа тух боккха къаьг чутесса, 1 литр хала долча хи чу цхьан ах сахьата Ӏочудилла, алийта йиш я кӀод, йоах цу даькъера говзанчаша. Совленна йола ткъоронаш дӀахоадича, езача тайпара лакхал йола га хьае аьттув ба. Цул совгӀа, дукхагӀа сомаш а, комараш а хьахиларах га дукхагӀа яхара гӀо ду. ГӀалгӀай даиман хиннаб къахьегара цӀера. Тайп-тайпара хьайбаш леладеш ба цар. Кхычар ялат дӀаду, хӀаьта баьца дараш хьалкхедеш лаьттаца къахьегараш ба. Цу тайпара къахьегамхошта юкъе воагӀаш ва КӀургнаькъан Мухьмад. Дукха ха я цо цу даькъе болх беш. Боахама доалахьа да жеи гаьзареи. Фу да, са 250 корта ба мо, тӀанга боккха же, гаьзареи. МалагӀа доал эшаш хул? Царна кхы оз ахкан замалахьа, лувча дари, тух оттадари. Кхы из мара вопрос яц. Тухий боарам мел хила беза? Тух боарам мел дац, тух шоашта дезар мара цар да, дац, кхы Ӏадалаш да, шоашта дезар ду, цар кхы ца дезар цига лувш. Хьан замалахьа, кхоачам бе безий, хьай долаш да, хьай вӀашта дар кхы, та лицаринер ва да. ТӀаккха гӀадамаш хьакхажарта, хьажкӀаш хьакхажарта, цига чура, пачкаш, царна кхоачам болаш хул. Ялат Ӏалуш хилча, кем лу, хьажкӀа лу, кхы дийнахьа чура дӀаватташ кхы. Ӏийдан кем, сара хьажкӀа. Оз вопрос хиннаяц цар, уж хӀаман са аз бадар яш, хӀама кхода дац. Царна вообще хьайбаш цар кхы. Цу хӀамана вайга хатта хӀама хургда оаш, иштта царна доагӀар дӀаденна вай. Ну, о, дӀааралуш, иштта корыташца, дӀа лесополосашца, хьал канала тӀа кхы хьалкхувлаш кхы, иштта кхаж дӀадийна доацаш, нагахь кхаж хьакхадаьнна, кхаж тӀа, иштта леладу-кх уж кхы. Хьалха доахан леладора оаха. Сагало кхы, посто кхы, доахан дар тхога, тӀаккха кхаж хьалха хьан мо дӀамаш дурер. ХӀанз кхаж дӀаде болабеннаб, тӀаккха доахан дӀадаьхар оаха леладе кхы, бӀарга дацар доахан, наьха кхаж дӀаоттар леладе дуча тӀаш. Гаьзарой, хӀама дагадехац цо лелае. Дулха, духхьал дулха лелае-кх оаш. Тха йохкаш, эцар йохкаш дац тха аз. Цхьа ши семья я тха кхы, веший семья, иса семья я, оаха духхьал кхы. ЦӀена дулха, цӀагӀа 85% кхы, ала мегаргдола, 90% ала мегаргдола, хьалдолаш да дулх, цу газа дулх да, кхехкадаь долаш хилча кхы, дика да кхы, полезный да. Иштта хьалелае-кх оаш. ТӀаккха ер жа дола да, дукха яц со боху бакъдар дийцача. Жа дола эрг ба саг, хӀанз укх шера лоргача хана 72 головы лергаб аьнна, тӀаккха хӀама дӀаделар аз царна. 72 головы хила безаш ба-кх цар. Царга боккха. Гаьзарашта жайна юкъе башхало юача хӀамах? Юача хӀамах ца абсолютно башхало яц. Цар ю, цар ю. Но, устагӀа дулх, дика вахаш да, вайнаха кхы цхьа лерхӀаме ма дий устагӀа дулх, а цига денз цхьа да, дегӀа атта хилара, дегӀа кхы цхьа лоара, кхы газа дулх дукха атта да, устагӀа чу. Ну, устагӀа дулх дика да. УстагӀа дулх, вай вайнаха вообще, ший мел долча дулха кхы корта лаьрхӀаб устагӀа дулх кхы. Вайна шоай газа ювча хана, вай чарчка цига шоай кхы, чӀоагӀа лоархӀ, казахаш лоархӀ. А вай долча хана дац, вай долча устагӀа кхы лаьрхӀаб. Лёгкий дика йоацача сага, царна дика дика ма дий из. Со сий кхы обширный инфаркт хиннав. ТӀаккха, цхьа хьабаьхка кхы, цхьа лор йолаш кхы, цхьа кхалсаг йолаш, цхьа чарси вар со, сесаг, мар сесаг вар со волча хьабаьхка. Цхьа сесаг кхы, лор яр. Цхьа иштта дулх когда Ӏооттадаь, кхыча дулх долаш, газа дулх долаш кхы, чё за мясо, иштта, козлятина аьлча кхы, чё, диетическое мясо питаешься, аьлча иштта кхы. ТӀаккха яхар аз кхы, нет, почему это козлятина, яхар. А кто тебе сказал, что это не диетическое? И так, где-то она нашла в интернете и читает, когда. Так, последнюю фразу Аиша, да? Рекомендовано людям с сердечно-сосудистыми заболеваниями. Из цу Ӏадийшар сона. Аз бакъдар аьлча, кхы, укх дунен мел дар кӀезига са дегаца хӀаманца, давленица вопрос чу волаш саг ва. Лораш кхы, ма да ма валар, ма да хьандар, ма да из, ма да устагӀа дулх, ма да. Аз цхьа Дала хьахьакхал хӀама кхы кхода дац сайна. Е цӀи поддерживать даьд, дулх даьд, газа дар даьд, газа дар кӀордаш устагӀа дар даьд. Наха кхы да возможность долаш рекомендовать. Цул дикагӀа долаш дулх, аз хӀанз юха яхаш кхы. Кхехка даь долаш хилча, по-моему, в природе нет. Чам ма хьалар дар, ор дар, дегӀа атта хилар. Переедание хилац. Ший болх безаш, хозахеташ кхоачашбеш хилча, цох беркат хьадаларах тешаш ва фермер. ХӀаьта ший болх дукха безаш ва из. Боахам лелабе лоӀам болча наха керттера дар из болх безаш хилар да, къахьегара тӀера хилар. Цох дола тешал Мухьмада гайтар. Из иштта хилча, болх аьттонца дӀабода, йоах цо. Коа тӀара хьайбаш леладарал совгӀа, чара хьал леладеш, цох шийна салоӀам боаккхаш ва Мухьмад. Дукха ха я из хьунагӀа оакхарашта чара хьал де Ӏомавенна, наг-нагахьа цига ухаш из болх беш вола. ХӀаьта Мухьмада чӀоагӀа сакъердам хулаш хӀама да коа тӀа лелаеш йола говрага хьежар. ЗӀамига йолча хана денз из хьалкхееш ва из. Ер аз ийсача хана ши шу да бакъ гаргар. Армавир аьле тайра аз ер. Терская порода ер. Из пӀелг дӀадотташ йола жаьра, со аьрда долаш. Со Дала хьакхеллача, укхул аьрда долаш, хьайба кхетар, говр кхетар. Эй, на хьан го, хьаба кок хьаба. Хьаба кок хьаба. Э, кок хьаба. Хьаба кок хьаба. Вот. Молодец, молодец. Такъ латла, такъ лат. Он уже вайгара йола даьннад 9 шу. Йоккха я, 10 шу даьннад уж. 3 мая 10 шу даьннад. Сабар де, сабар, Нуртале, жа, сабар де, сабар. Хьаеш оза хьаеш. Такъ лат, такъ лат, ян дасок. Иштта хете, хете, кӀезига аьрда гӀой. Абд латта кхача. Хьалха вай даьша лелаяь. Чарсий нур оалаш нур, жи цӀена из е. Ер кхетий, ер е. Ну вот, со вот хьайтай, со ер кхетий, Майами, Америка. Молодец, молодец. Я молодец. Я молодец. Бисмилла. Ла хьавла ва ла къуввата илла билла. Лакхех со тӀаха. ЗӀамигача кхоссавелла хьатӀаховр. КӀаьд ца яхийта. Сацалургдац. Вай мехка уж морг бола къахьегамхой хилар чӀоагӀа лоархӀаме да. Цар балхагӀа аьттув боал республике юртбоахам дегӀабоалабе. ТӀехьа тӀайоагӀача хана ший низ дӀа мел кхоач, боахам шера бе лерхӀаш ва кулгалхо. Цунца цхьана вай аьттув хургба цӀен кхача ба.